Halo, assalamualaikum bosku. Berjumpa lagi di channelnya Jezril Kreatif yang membagikan seputar ide-ide kreatif bagi bosku-bosku semua. Nah bosku, kali ini saya akan membagikan sebuah tip lagi ya bosku. Jikalau anak kita sedang mengalami panas, demam, batuk, atau pilek dan lain-lain ya bosku, jangan khawatir ya bosku, tanpa obat. Dan saya akan membagikan sebuah bahan alami ya bosku, dengan menggunakan dua bahan ini, yaitu bawang merah dan minyak kayu putih atau minyak telan ya bosku, sama saja. Oke bosku, sebelum lanjut ke video selanjutnya, jangan lupa subscribe-nya. Oke bosku, saya akan menjelaskan kedua fungsi bahan ini ya bosku. Dan minyak telon ini berfungsi untuk meredakan perut kembung pada anak ya bosku, dan memberikan rasa hangat pada anak. Selain itu juga bisa mengobati ya bosku, karena gigitan nyamuk, dan masih banyak fungsinya lagi ya bosku. Sangat luar biasa minyak ini. Dan bawang merah ini ya bosku, selain berperan sebagai antioksidasi dan dapat membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh, bawang merah bermanfaat untuk demam anak ya bosku. Oke bosku, bagaimana cara kita membuat ramuannya ya bosku? Pertama, kita siapkan wadahnya lebih dahulu. Tempatnya apa saja ya bosku. Dan kedua, sebuah pisau. Dan yang ketiga, parutan kecil ya bosku. Bosku boleh pakai parut apa saja, yang penting bisa buat untuk memarut ya bosku. Oke, langkah pertama kita kupas dulu bawang merahnya ya bosku. Dan bawang merah ini sungguh luar biasa ya bosku, sangat bermanfaat sekali dan khasiatnya sangat dahsyat sekali. Kita cukup memerlukan 3 siung saja ya bosku. Oke, satu lagi. Kita ambil yang besar-besar ini ya saya bosku, 3 siung saja. Dan langkah yang kedua ya bosku, kita akan memarut bawang merah ini. Oke, seperti ini ya bosku. Kita parut, atau bosku kalau tidak mempunyai parutan kecil ya bosku, kita tumbuk agak halus. Oke ya bosku, seperti ini. Dan jika semua sudah terparut ya bosku, seperti ini. Dan langkah baiknya ya bosku, sebelum memarut kita cuci dulu ya bosku bawang merahnya sampai bersih. Dan yang terakhir, kita cukup menggunakan minyak kayu putih atau minyak telon ini ya bosku. Seperti ini, kita teteskan secukupnya saja, dan kita ratakan ya bosku. Sebaiknya sedikit agak lembut ya bosku, jangan terlalu kasar-kasar. Nah bosku, caranya kita pergunakan ini pada saat anak
sedang tidur ya bosku. Dan caranya kita balurkan dan kita oleskan ke badan anak seperti ubun-ubun, perut, dada, atau lipatan tangan, leher, punggung, paha, dan telapak kaki ya bosku. Dan manfaatnya sangat luar biasa ya bosku, dan ini sudah terbukti dan sangat ampuh ya bosku, alami tanpa obat, dan sudah ada buktinya ya bosku. Dan jika bosku tidak percaya, bosku bisa cek di Google ya bosku bahan ini. Oke bosku, jika video ini bermanfaat bagi bosku-bosku semua, jangan lupa like dan subscribe-nya ya bosku. Semoga bisa membantu dan bermanfaat. Oke bosku, sekian dulu video dari saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum, salam kreatif.